Me a ungil tutau Mister Tellames, and happy Monday. Happy Monday, aki mera el mlo telkib el meoud el start er chelecha el tutau, e ngka el guest er kid er chelecha el tutau a mlo kirel mla er a telkib el outside er Oreor e mera el mei me a traffic a mlo uchul me ng mlo diak ki mei er ngii on time, me aki kmal aiamar, e mousubes er kemam e kid e tia el mo sebeched el omuchel er chelechang, me ng ua ikel bek el rokui el family hour, e a de kmal di nguu a telkib el time, me a lemo chelellakl. E odars a rengud me a uldesued el mo er a Rubak el Dios. E me a loureng a sulel er tia el klebokel el beluad el beluu er a Belau, me sel moktek er a Rubak el Dios el rirellid el mo chad er a Belau. A de kmal di mekesai me ng kired el blechoel el kaubltikerreng e kakatkakl, kasebechakl. Me ng mo sebeched el mo odengesii a Rubak el Dios er a bek el sils el okiu a ikel dengar er ngii er a chelsel a klengar er kid. Me a le uaisei, me a ungil tutau, me a ngar er ngii a special guest er kid er chelecha el tutau, el ngklel a Belechel Wilhelm. E ngka el Belechel a kekerei el chad el ngar er sel Shawarma Corner, el ngii a ngar er aika kid el Airai Shell gas station. Me a ungil tutau, e Belechel. Me a ungil tutau, e Senator Uduch. E kmal oureng a sulem el mo sebechem el mei, e ngka a ldu me ng mle er chelecha el tutau a kom mo rongesii sel bo longedecheduch, e ng kora mo rodemii tia el ngii a bla el declare er ngii a President Remengesau el Year of Good Health and Well-being, me ng mo mengedecheduch el kirel se er a mo telkib el uriul er a cheldechedechal, ng di a de mo omuchel el oker el uasei, kau e Belechel, ke ngelekel techang? Alright, ungil tutau, ngak a ngklek a Belechel Wilhelm, e ngak a ngelekel a Treked er a Kitalong er a Ngchesar, me a Wilhelm Saburo er a Ngchesar. E ngak a buik er a Ngchesar, of course. I see. Oh, me a ungil e, ak kmal medengelii a mam er kau, mam er kau er a Treked a kmal medengelii. Me a dak a do mo isei me ke mlo grow er ker growing up? So, ngak a mlo grow er a Oreor, mlo grow er a Ngerkebesang. E mdu er a third grade, ak mla transfer me a Ngchesar, and e mlo grow er sel obengterir a rechad er a blik, e dirrek el mlo grow el obengterir a delak el mechas er a Dengelei. Oh, oi. Me of course, ak graduate. Oi. E ke mle, kala, ke mle skuul er a Ngchesar, kung el elementary el graduate. Oi, sei. Okay. A uchei er a obo er a elementary ke ko mla Head Start, ke mla er a Ochieng, a lechub e ke di mle straight el mo elementary first grade? Well, ak mla er a Head Start er a Emmaus. Okay. E mlo er a Head Start er a Meyuns. E mlo ko mo skuul er a Meyuns. E ngar sei e mo er a, e mo er a Ngchesar. Ngchesar. E a bo merek er a Ngchesar Elementary School e ke kuk mlo er ker high school? Le sa graduate ak mlo er a Palau High School, e lomelemii el 4 years, e finish er a, finish er ngii. 2013. Oi, sei. Okay, me se er a bo merek er a high school er a 2013, e ke kora uase ngak a, what am I gonna do after high school? E me ng ngera kora blo mrirellii er a uriul er a high school? Well, se er a graduate high school, yes, I didn't know se ngera bo soak el kuruul er ngii, le ng mera er ngii ng dimlak a aim er ngak. E dirrek mlo oureor er a West telkib el taem, e, you know, e merekong e try out different things just to see different possibilities. E mlo ngeltengat e mlo oureor er a Belau Art Gallery. Okay. Uchei er a debo er sel bo er a Art Gallery, e de uas, e ke milsa de se kulureor er a West. Oi, sei. Me kau tia el se er a bem tu, e ke milsa ngka kid el Janice el oureor er tiang. Miss Retina ke okor e ke di uase, oh, aki kaudengei from West. Kom mle tela el rak el mo kau a oureor er a West? Almost 1 year, almost 1 year kulureor. Ng di kulureor er a Ace Hardware. Ke mla er a Ace Hardware, oh, sei kid el taem. Me ke mla er sei, right after high school, ke mlo oureor er a Ace, e ngar sei kid el mo er tia kid el kau a, after a year, ke mlo er a Belau Art Gallery. Uaisei. Okay. Me chelechang e, you're fairly young, le kau tia el dirk mlo merek er a skuul er a 2013. Me a obo er a art gallery e ng ngar er a 2015, e ng Yeah, sounds about right. 2014 to 2015. Ka mo isei ngera ke mirruul er a Belau Art Gallery? Well, se er a Belau Art Gallery, I started, kuk ureor el ngar er eou el mle clean, like, maybe 1 or 2 weeks, and then I really learned how to sell stuff. Ng di a uchei er a bo kbeduch el mlo olterau a klalo, ak mle kot el study. Ak milsuub aike el klalo el mlo olterau er sel stoang er a painting all the way to sculptures, a dilukai el mo er a Olbiil, ng ruul er ker, mirkar a ruul, ng ta ulemdasu er aike el design and stuff like that. Me sel lsekum a okiak a oker el mo lmuut aike el specific questions, e kemam el salesman or saleswoman el oureor er sei a product knowledgeable aike el ko klalo me ki mo olterau. Wow. Kmal di mengedecheduch, ak kmal mo proud er kau. I think ulekum a rebek el rokui el oureor er a, le ng diak de soad sel feeling sel dedechor sel blaol, e a okiak el bo loker er kid aike el different questions, e kau el diak el sebechem el answer. E le ng otaus e ng you're not up to the standard el oureor er tia el basio, and you're letting your, te ngar er tia el basio el mo oureor er ngii, reputation. Oh, reputation er tia el basio el mo oureor er ngii a klou a belkul. Uaisei. E kau a sel omourior e kau represent er seikid el kombalii el omngar er ngii. Uaisei. Me a tia el bla art gallery sel omourior e ng mla er ker el basio? Ng ua mle location er kemiu? Sa kot el mo oureor er ngii, tia kid el kiked el ngar er a PDC building. Okay. So, tia kid el ngar er a first floor er a PDC, tia el across er a mechut er a Olbiil er a Kelulau. Uaisei. Sei kid a Bella Art Gallery. Ko kora milekoi el uase ke mle start el melemed a ulaol. Uaisei. Bla el ngar er a Irrai el mo kongei el melemed a ulaol. Ak medengelterir a rebetok el mekekerei el chad el se di tuobed er a high school e sorir el kmal ngar er bab el chad el di ko di ombebekall a mlai, merous a babier, me a lechub e diak el sorir el melemed a ulaol. Tell me. Ngera rullau me ke kongei el melemed a ulaol el omuchel el oureor? Well, we gotta start from somewhere. E ng diak el mekngit a dolemed a ulaol. Ng di ka dirkak bo ready el olterau a klalo, le ng dirkak bo kudengei se ngera klalo el ki mo olterau. Okay. Me a kuk kau e ng klou a belkul, o bla bo mungil medengelii aike kid el kuk omesodel aika el klalo el kemiu olterau, me ke bla bo comfortable er a uchei er a obong. Uaisei. Me a uchei er a omreach er seikid el point, e ng kmal di ungil besul a rengum el omuchel me a melemed a ulaol. Uaisei. Okay, you have to start somewhere. Ka mo uaisei e ng milkera om mo suub el train el mo meduch el mo medengei aika kid el omesodel aika el klalo el oteruul. Well, sa ureor er sei e ng ngar er ngii a mentors er ngak, which is el taem e te partners er ngak. Oh, oi. El ngklel Evita Ngirmeriil me a Michael Glinsky. Oh, oi. El sa ureor el obengterir e mle two different osisechakl, tir a olsisechakl el mei er ngak. Oh, oi. Sa ureor el obengterir a Evita, e ng olsisechakl er ngak a kid el jewelries, which ng dimlak a klou el medengei el kirel, e ng tak other jewelry. And the, you know, it's not bad to understand the thing, aika el jewelry, aika mekera el rule, aika 100%, I mean, silver, 927? Oi. 925 silver, se ng mera el silver, and silver ker, of course, ng diak silver Belau. E mla sea glass, e ng second sea glass er ker, how dated is it back to when? It could be from World War II. Who knows? It depends on the glass. E ng design, e olsisechakl er ngak se ng kirem, you know, think outside the box. It's all about, you know, think outside the box. You don't have to be thinking within, inside the box, 'cause that only narrows your mind. Kirem, you know, look out and see different possibilities. E sa ureor el obengkel a Michael, e ng olsisechakl er ngak se ng how to use a, you don't just stand there, dolengei er a okiak, or ko ngar er a side, el ko di omdit me a okiak, el imam, el ko ngar er a bak er kau, ko ki bel okiak. Oh, le bai kora mo paranoid okiak er a, me ng diak el sebeched el, diak el ungil omuaisei. Ng kid el mera okiak me ng let him breathe, let him go through all our stuff, and, you know, pick the right moment. Sei kid el first impression er kau a important. Se ng pick sei kid el right moment er kau e ke introduce er kau, introduce er tia el gallery, introduce er ngike el chad el mirruul er tia el klalo. You know, just give a little information and step back. Don't say anything. Let the customer be intrigued by the information you're giving. Sel once a lsekum okiak a interested, and then you can proceed by giving a little bit of more information. Rullii ngka el okiak me kmal mo summary er tia el klalo el olterau er ngii. So once a hook er a okiak, and then there you go, you made a sale. Ah, congratulations. Ko tia el di mengedecheduch e mla mo soak el omechar sel whatever you're selling. Oh, well, so refreshing. Me a ungil a renguk el rongesau e kmal kekerei el chad el kuk went to work right after high school. Oh. E kau tia el kmal excited a di orrenges er kau a omengedecheduch e medengei el uase kmal semeriar er a aike el positions el obla er ngii. So just a little bit. Me se er a omngar er a Ace, e ng kuk ngar er a mle Ace Hardware er a West, e ng ngar er a mle position er kau er sei for that one year. I was basically all around, I would say. Ng di ngar er ngii sel specific area er ngak el mle ngar er a ngklel. Oh, before sei, ak mle oureor el cashier. Cashier. Cashier a kid el tiang a ngklel tel mechanic area. Oh, oi. And then they close it down, and then every day ki melem, they clean, you know, organize our stuff, and then te ngilai kak el mo er a area er a gardening, olterau a fertilizers, me a osebel, me a chutem. I remember se er a before we were saying, ngar er ngii a okiak el mei, te kau mesid el mas me a meklou el chad el omekeroul a dellomel. Te blo loker er ngak se ngera el bedengel a fertilizer a ungil el mo er tia el dellomel, what kind of fertilizer do you use, ngar er ngii a bat guano or orchid fertilizer for a specific plant. Before, me a dimlak understand. Ak blo el mo er a managers or supervisors el oker er tir, me te olengeseu er ngak. Di, it comes to the point el bo domesaik er a rechad el di oker er kid el tia el rruul er a ngerang me a rruul er a ngerang, or what is it? E kau bo, you know, back and forth di oker er a okiak. So, oker er a manager. Oker er a manager el kirel a tia kid el item. So after that, and then, you know, I took the time, e merekong e, on my break, ak kmal ngar er sei, e mo ua aike el rokui el koklam, aike el products, se kang ngerang me a ngerang, tel percentage of fertilizer, what is it? Ngera el bedengel a osebel a ki mo olterau, a bedengel a kama, sondang, ngerang klen. Me sel lluut el once a okiak el mei el oker er ngak, e ng sebechek el ready el olterau er tir se kang ngar er ker a rruul er a ngerang, what is it? What is it good for? Wow. So I don't wanna be stuck in the middle, like, knowing nothing, 'cause it'll make me look stupid. Yes. So I don't wanna be like that. Kmal mesaul e belechel di little aikid. A ldu me ng kired el menguiu e mo medengei information. A kired el sel me a chad el longedecheduch er kid el oker a information el kirel a ua ika kid el osebel, fertilizer, e kau a medengei el kmo ng uasei kang ngerruul er ker, e ua ngera teletelel, e ungil mengoias a ngerang. Me ng diak di el tekoi er a ureor, in general. I see. Klengar er kid, blechoel kired el well informed. Me ng kired el medengei aike el rokui el information el ungil el kirel a ika kid el for our livelihood a klengar er kid. Me kmal mesulang el mla ouchais e kau tia el di el dechedecham el kirel a sel ta el rak el ngar er a West, me aika el taem el bla er a Belau Art Gallery, e mla mo soak el hire er kau. You're kmal knowledgeable, me ka debong. Me lak ngar er a Belau Art Gallery er a sel 2014, 2015, el ngar sel mo oingerang. Bla sel mo kirel a June or July. Er a oingerang er a? Er a 2016. Okay, 2016. Okay, e le kid a mermang er sel, well, kemam a kora mla cover a background, me a mermang er sel el kora ua uldesuem el omdasu el uase kele sebechek el di ngak el mo er ngii a siobai er ngak. Uaisei? Uaisei. Ke me kam kora ouchais er kid el uase me ng ko se er a om kora mo start el melatk el uase ngak a soak el mo siobai, ngerang a rirellau el mo omdasu el uaisei? All right, so first thing, clearly, a mera er ngii ng dimlak el soak el oureor el ngar er a eungel a rechad. I don't wanna be bossed around. Of course, yeah, you learn things in here from them. Then it comes to the point you get fed up, el a rechad el di omekrael er kau, di oldurech er kau, el se ng really sei, really tiang. E kmal betok a supervisors or managers el uaisei, you know, kid a, we're only humans. Oh. So sometimes we do get fed up. E ak mera el renguk er a, in the future, is like, one day, ak mo siobai. It doesn't matter se ng ngar er a siobai. I hope ng ngii di siobai el sebechel el rullak el mo successful, or at least ng have some income. Me ng diak rely er a rechad er a blik. Okay. But ever since I graduated high school, I left home. I left home and then started living on my own, learning different things by myself. And then diak el soak el mo rely er a rechad er a blik, 'cause diak el mo rubak el mo mechas. Oh. And I don't wanna be, you know. And then I see the work er a gallery, and then I had to travel with my boss, el mo er a ikel bebil er a basio el business trips. Oi, o me de bo er a ilaikid. Me ke mla ngar er ngii a techellem el mo travel outside er a beluu er a Belau, in connection with sel ureor er a Belau Art Gallery. Uaisei. A lsekum el mesa ikel beluu el bla bo er ngii, me ikel blo moruul er a ikel beluu. E mo ouchais er chelechang. So, ak mlo er a Huliping, el first, e mlo er a Thailand, kiei er a Thailand, like, 2 weeks, e mlo er a Indonesia. Mlo er a Indonesia, e mlo er a Bali, kiei er a Bali 1 month. Wow, kom mla balil 1 month. Me kom ouchais, what do you do sel obo er a ua ika kid el basio, either 2 weeks or up to a month in Bali? E ngera ke meruul el kirel a Bela Art Gallery? Well, I was more like an assistant at the same time. Blo el assist er a boss er ngak el omeklatk er ngii sel kede mo er ker, kede mo er ker. So, before ng diak kudengei areas er se a basio. Di blo el omes er tia el guideline er kemam, e omes er tia el map er ngak, e di mla el guide er a boss er ngak se de mo er ker, de mo er ker. A le ngar er ngii a meeting er a klou. Me ng mo er a meeting e ua el obengterir tirke el suppliers er ngii, e ngak a mo er a kid el containers, me kumes er tirka el chad el bak a koklam, omes a ikel bebil er a stoang, omes a ikel order er kemam, se ta te mla remuul up to our standards, and se ng ikang ungil a teletelel, sel ki mo mechar e ng diak el somam el after 6 months e ki mo ungil a container er kemam el mei er a Belau, it's just to find out se ng ngar er ngii a telemall er a chelsel a container, crack, el vase or sculptures el mla temall, like, those are money. Yeah. E dirrek el omes er tir el se how do they pack? Because every space is money. A chelsel tia kid el container, container, I see. Oi. Me lmuut a cabinet, a lsekum ng ngar er ngii a space er a chelsel a cabinet, me open er ngii, e msuk a klalo er ngii. Me lak msal kmal waste a ududem el dirk send how many containers or send it by airplane or by mail. Me aike kid a ngar er a chelem el blo ng make sure e mo sebechiu el mo ungil el package a klokliu, e osiseb er a chelsel a container, make sure mo ungil fill up er tia el container, le ng lsekum ng 5,000 a cheral sei kid el container, e ng soam el make sure el uase tia el rokir el se ko blo el mla 40 by telang el containers. Only 40 footer or 20 footer. 20 footer, me a lechub e ng 40 footer el container, a mo sebechem el ungil mekekii me ng sel udoud el bo mchitii a mo, you know, you get your money's worth. Oh, I see. So, ke mla er sei kid el Bela Art Gallery, me chelechang, let's go back el mo er sei kid el decision er kau el uase e bai di ngak el mo business, because it's something el mo latk a meruul er ngii. Ko aika dong el ko di mle, di tilobed er a skuul e mo on your own, me ke melatk er a demam me a delal me se te mechitechut me ng sebechem el di kau el survive. So, yeah. So back to the subject from before. So I was saying, since ak mlo travel outside er Belau, I went to the Philippines and me aike kid el bebil er a beluu. And then I got to try shawarma for the very first time. The first place I tried was in the Philippines. Sei de kiei er a Makati, like, for 3 days or how many days, and then me ng mle betok a shawarma stands from a whole street. So, you know, I got the chance to try different types of shawarmas. Ngera a belkul a shawarma? El a belkul a shawarma, shawarma means meat. Meat, oh. So any kind of meat. So, uriul er sei, kulker er tir se ngera a belkul shawarma. You know, they told me that shawarma means meat. Me kulker er tir se, ikel shawarma ng kirel specific a teletelel a moruul or serve. So basically what they told me is that the shawarma meat and you can do anything with it. And that's when I was like, "Oh, okay. So I could probably make my own shawarma." After the whole trip fiasco abroad, I came back to Palau. And then I saw my relatives, a rechad er a blik, how they eat. Se kumes er tir el mo er ngii me a klou a sodium intake, me a klou a kid el sugar intake. You know, it's not really good for the body. E me a canned food, which is, it's not bad nor good. I can't agree nor disagree. We can only say, as long as you're happy eating it. But, you know, our body, like my mom said to me, our body is the temple of God. Amen, amen. So you have to keep your body in tip-top shape. But so doesn't mean you have to be thin or you're muscular. As long as you eat healthy food and you're healthy, like, you have enough nutrients in your body to move you, to complete the whole entire day. So, kumes er tir el se, how do they eat? They eat Spam and tuna in a can and oil, et cetera. Kumes er tir, you know, I grew up eating those food. I kinda agree, saying I kinda eat those food now and then. Di sa before, it's like, I don't wanna see my family eat something like that, 'cause, you know, just, they're only gonna deteriorate their body in the long run. I see. So what can we do? And then that's when I thought, like, shawarma, you know? And then I brought it to my boss and my teru el boss er ngak, and then mesaod er ngii, he's like, "You know, let's do a business together." I see. And I remember they asked this, te mle ask that question. "Ngera me ng soam start a business? You have no knowledge in business." Well, I just wanna try it out, test the waters and see if it succeeds, and it succeeds. If it doesn't, and then you learn from then, and then you move on. You don't have to linger on your mistakes or the things that you didn't accomplish during that time, 'cause you can still do more other things with your time. E ng kmal ungil a attitude er kau me ak mera el otengau. For someone el kmal kekerei el chad, e le ng tela er kim? 23. For somebody 23 years old, el 20 me a edei el kil, e ng uase ak mo, e loker er ngii el uase, e ngera me ng soam el start a business er kau? Ng uase, ak soak a start er ngii a lsekum ng kuk mo ungil, me ng mo oureor e ng ungil. A kuk lak, e ak kuk omes el uase ngera kuk ta er a techall el sebechek el okiu ngii el meruul a business er ngak. Me ka mo ouchais, me sei kid er a cheldecheduch kau me ngka kid el Evita Ngirmeriil me a Michael Klinsky. Klinsky. And what's the next step that you took? And then, you know, and then our first ever place was tia kid el KB Shell me a lmuut er chelechang. Oi. Kemiu te mngai KB Shell me a chelechang. Uaisei. And you opened when? Se er a August 2016. Okay. Me a ngak a ouchais el uase ngak a kmal dirk mlo okiak er kemiu er a, at the end er a 2017, and let me say el uase ng mera el ungil a kall er ngii. And a le ko ouchais er sel mle answer er ngka kid el Mister Belechel er a kbong e a ldu me ak mle decide el invite er ngii el mei. Last year, towards the end of last year, aki mla er ngii a ngar er ngii sel obis er a Senator Kyota el ngar er a bita er sel basio. Senator Frank Kyota. Me aki mlo mengur er tia kid el shawarma corner le ng di kmeed. E ak mo e te meruul a green salad. Me a kuk order a kelek el green salad er ngii e kmal ungil a cheral, e kmal ungil kall, aika kmal fresh. Me ak kmal mlo soak me ak uase ulekum ak mo invite er a kora sechelik e aki mei, e ng sebecham el di mei, omeskemam a green salad, a lechub e ng uase ng diak. Ng kired el mo kadngei el uase kom mei er oingerang, le kemam a di kekerei er sam. Me ng kuk di ikei kid el sebecham el otobed er sei kid el taem, aki mo olterau. Le kemam a di organic a bek el rokui, aki di kemam el omekeroul aika el dellomel el kim mo olab el olterau er tia el shawarma corner, tia kid el business er tir. Me ak mera el mlo impressed, e tirka mera el mekekerei el chad, e sei kid a kora kmal well, make it unique, el kirel sei kid el business er tir, aike kid el organic products er tir. Te kmal di omekeroul aike el olterau. Me ng sei kid a ldu me ak kmal mlo omes er tir e kmal mlo inspired, el uase, wow, tirka mera el mekekerei el chad el mera el kinda are in this business. And then a president a declare tia kid el 2018, year of good health and well-being. So, voila, ngka kid el ngar tiang, ngka kid el Mister Belechel Wilhelm. So, let's go back to your story, Mister Wilhelm. Me chelecha ke mla omdasu er tia kid el shawarma, me ke mekerang? Sei kid el location er kemiu, ke mo soad aike el mo olterau el kall. So, our main selling item, tia kid el shawarma. That's the most popular el kall el ki mo olterau er ngii, sel oba shawarma er tia el ngar er a Irrai, e ng kmal kltukl, kmal klou el llechukl el ngar er a blackboard er kemam sel shawarma. Okay. What's in there? So, ngar er sel shawarma, we make our pita bread homemade. We actually bake them on a flat iron skillet. And ngar er ngii a cabbage, two different types of cabbage, purple me a green. And we have grilled chicken, but you have a choice whether you want pulled chicken or grilled chicken, 'cause we all have two choices. And there's onions, pickles, tomatoes. As much as we can, we try to source in local tomatoes. So, me ng ngar er ngii a local tomato, ng kot el ungil a sini. Yeah. And if not, and then, yeah, regular tomatoes, Roma tomatoes are still good. And then we top it with our house special sauce. We call it the Sri sauce. And you wrap it, and then voila, it's ready to go. And it only takes less than 3 minutes, depending on the customer. So, me ng betok a okiak er kemam, it's gonna take a little bit time. Di se betok a okiak er kemam, e di mekesai a order er a rechad, let's say, ke tmuu, e ng ngar er ngii a bebil er a okiak er kemam, di order a one shawarma. We take you first, not because ke mla last, e le ng di one a order er kau e kot el mereched. So, bo ki rullii sel kot el mereched el order, while ng ngar er ngii el chimo er a staff el rullii sel chimo order, klou el order. Sel klou el order. So, me aike el mekekerei el order a oba mo tobed el kot. I see. Tia kid el okiak el first, el mekesai kid el order er tir, aki mo kot el tobed er tir first, me soak el dongiil er tirke el kmal klou el order er tir. Sel uaisei, you know, I don't know about the other establishment, but the way I see it, se ki mo er a shawarma and how I study our customer. Lsekum ng betok a order, okay, we always inform them, se ng telkib el mo meoud, le ng kmal betok a order er kau. E ng diak obik, ngar er ngii a chad el ngar er a rebai el meruul a kid el order er kau. At the meantime, ak ngoititerir tirka el bebil er a okiak er kemam el di dersta order er tir, me ng te mereched el mo merek, e sebechir el mereched el tuobed. In the meantime, e mo nguu a magazines, we have magazines, e ngar er ngii a sounds, and you can listen to it. Keep yourself entertained. Oi. Me a lechub e te melim a ikel kmal bek el bedengel a iced tea, me a ikel. Kau mo, yeah. Talk a little bit about the variety of, that you sell er a ikel imeliul me a oisi. You have Thai iced tea. So our main selling drinks are lemonade. I'm proud to say that kemam a specialize a lemonade. 'Cause in other establishment or places here in Palau, you don't see much lemonade. I see. So kemam a sel mo er a lemonade er kemam a ki ousbech a local lemonades, lemons, meradel. Doesn't matter, se ng regular meradel, ng kingkang, ng eltebechel. Eltebechel, oi. I see. Ngii di el local lemon, e ki mle lemonade. So, sei di el lemonade, a se one er a first el item el ki mo olterau er ngii se er a ki mo kot el open. And then we slowly progress and branch out a lemonade er kemam. Try different things and, you know, see what comes out. And then we came up with Roselle lemonade. Yeah, I like that. Tia el Roselle lemonade, ko bekerkard. Bekerkard. Kmal, sel mo mes ngii el dellomel, kmal di ua busongei. And the difference er ngii sel mesa tia el flower. Tia el bngal. Tia el bngal. E ng kmal di osisiu ngii me a ikel bebil a busongei. Di everyone, like, it blossoms once a day. Once el blossom, sel rebet, e se kid el outer shell er ngii, which is more plumpier, se kid a ki mo ousbech er ngii. And no, me ousbech a bngal aika el bung el meruul er tia. Uaisei. Wow. And no, ng diak sel menga er a Roselle, ng diak sel menga er a Roselle a mad. Le ngar er ngii ikel micro thorns, ngar er ngii, sebechel literally itch your throat to the point of bleeding, which is not good. Oh. Me ko kmal melengoes er ngii. Yes, me aki melengoes er ngii, e oltobed er sel osel, sel concentrate. Se ki mo tobedii, se kid a ki mix er ngii me a lemonade er kemam. So it has another flavor, a very subtle flavor, but still it tastes really good. Another fact about Roselle. A Roselle, it helps lower blood pressure, so which is good. Also, it keeps up with the theme. Oh, of good health. For good health, yes. I see. And, you know, it's not too sweet compared to other things that we had to add a little bit, tad more sugar. Oh. Tia already ng ungil a singing. I mean, if you go less on the sugar or agave or honey, it doesn't matter. But if you just drink it as it is, it's good as a tea. So, makal, it's good as a tea. Uaisei. Wonderful. Ngak a kot el soak el kall er tia el shawarma, aika kid el sel quesadilla. Kom kuk mo saod el uasei ng mekera omoruul sel quesadilla er kemiu. Oh, okay. E kmal soak sel, the ones that you put tomato, like, el, you serve it with tia el sour cream, e ng ngar er ngii sel kuk tomato. Pico de gallo. Oh, oi, kmal oisei. Tia el salsa, oisei. Tia el salsa er kemiu a kmal oisei. So, let me just get into the little bit history behind it. Oh, oi. Se ng ngera me a ungil ki meruul a quesadilla er kemam, uaisei. I've tried different types of quesadilla, and personally, I don't like how the quesadillas are, you know, presented to me. 'Cause, so, sel kuk ngar er ngii, I don't like that rubber texture. So what I thought at the time is like, you know, let me fry it. There's a saying that everything is good when it's fried. So I fried it at first, and it was okay. It has that light crispiness to it. Hey, what can we do? Let's add Parmesan cheese and fry it. Let's see how it turns out. And then that's what we did. So ki fry er ngii el obengkel a Parmesan cheese just to have that cheesy Parmesan crust flavor. So every time you bite into it, you have all the flavors right there. The saltiness from the Parmesan, all the way to the crunch of the tortilla, all the way to the filling of the quesadilla. It together, along with the pico de gallo, which is tomato salsa, el obengkel a sour cream, it feels heaven. Mera el ungil me ng kom mla di orrenges er tia bo el lunch hour e kom mera el mo er a shawarma. They also have burrito, but el kmal ungil me kom mo try out. And di let me thank you, mla order er a kalo, let's talk about the business aspect. All right. Kmal mesaul, me ng kmal ungil a kall er a shawarma, the drinks are good, e kmal ungil a cheral. They're very reasonably priced. Kerik el kora kau a se me ng kemiu el kora om start. You know, you're a young guy and you, Oh, okay. A diak el sal kuk kmal betok a ududem el ua ngerang. Kemiu el kora om start er tia el business el sel om open. So, before e ng kmal mle ngeso a ududek. You know, I had to live by myself before, so I had to pay rent and this and this, you know, working at Ace Hardware, a di mle enough. And that's when I moved to the gallery. Moving on. So I thought to myself, like, how can I make my life even better? You know, I wanna make money. I wanna be rich. I wanna be a millionaire, like those people driving really luxurious cars, like Basurang, et cetera. Like, what can I do? And then I remember sel omerellek el mo er a Bali and then trying different shawarmas. I was like, oh, you know what? Maybe I could sell food. Maybe I can do food. I brought up the subject to Evita me a Michael, and then they asked me the question, I'm gonna start a business. So I answered to them, I wanna be rich. That was plain and simple as it gets. Okay, so what do you wanna do? You know, I really love shawarma. Let's try shawarma. So, you know, after how many months we thought about it and planned it, and then we finally found a really good location, the existing location er a mle time, and let's sell it. So aki start er ngii, me ng di mle four items er kemam. Tia kid el lemonade, shawarma, burrito me a nacho, Tex-Mex nacho. Me ng di mle four items. And then everybody keeps complimenting the shawarma. It's like, you know what? Everybody likes the place. Let's improve our menu. Let's add a little bit of things. Like, let's add the grande burrito. I mean, poquito burrito. Let's add something else. And then slowly things progressed, and here I am talking to you right now on the radio station. Yeah, what a success! Because you've been there operating for over a year now. Yeah. Me ng kmal ungil, let's talk about what gets you up every morning el mo er a restaurant er kau er a shawarma. Talk a little bit about what are the important ingredients to have for somebody like you el kekerei el chad el mo sebechem el mekiis er a bek el tutau e mo er a tia el business er kau e melemolem el meruul a kall. So as I said, I wanna be rich, right? So that se kmal meketeket el ngar er a bdelul. 'Cause that keeps me motivated every day. 'Cause I wanna be successful, but there's no shortcuts for successful. To be successful, you have to work hard. You have to wake up early in the morning. You have to go there. You have to be literally on time. Be punctual. 'Cause, okay, kemiu sel lemei, they rely on you guys to be punctual, 'cause when you say 10 o'clock you're opening, you have to open at 10. That's open at 10 e mei el meoud. I see. Yeah, there are some cases that ki mo meoud, we hope that doesn't deter our customers. Le ng diak, ng kmal di mekesai el ureor. A mera ngii ki di three el ureor. Oh, oi. Ng di kau me a techang? Ngak me a Nisli Rdang, oi, me a Luz Beminda Banson. Oh. Ki kmal di three el ureor. Ng kmal kemanget a hours er kemam, but we're happy doing it. 'Cause le ng kmal betok a okiu er kemam el mei, kmal compliment, and we don't wanna let them down. Le ng for 1 year and how many months, ki mla build a business, ki mla build a clientele er kemam. I see. So we don't wanna let them down. We want them to be assured that shawarma is there. Oh, oi. We have good, amazing food. We have amazing drinks. If you want lemonade, we have lemonade. Coffee, shakes. I see. Oh, they have shakes too, merang. Are you looking for a meal that's affordable? Our price range er kemam a ngar er a $5 all the way to $9. Nothing exceeds that, okay, except our specials, which we do every Friday or on some cases. Yeah, so I would say our place is affordable. So another thing, one thing about the key to successful is, you know, to wake up every morning. Just think of things that are just gonna make you happy. To me, sel kumdasu er ngii, like, I wanna see different faces of customers. It's like, "Shawarma, I wanna see, oh, are you different? Oh, welcome to shawarma. You wanna hear a little bit of shawarma? I can give you a little bit of a tour of our menu and see what you want from them." Oh, yeah. If you have a specific needs, a specific request, are you vegetarian, vegan? We can always bend and be flexible to cater your needs. Okay. Ak dirrek el kora milsterir a betok el tourist el mla mo start a mera el eko. Oh, so very, very good. Me ng ngera kora message er kau el ulekum me ng based on your experience, el kora mo mekekerei el chad el kora orrenges er tiang, el lmuut el mo mesa er tiang el uasei, wow, kmal soak el mo a belechel and open my own business. Ngera kora sebechem el ouchais er tir el about what they can do, el lsekum te kora sorir el open their own businesses. So if you wanna be successful or open your own business, diak di mo omdasu el kirel. Of course, it's nice to think about it, to plan, but there's a time when you have to stop planning. There's a time you have to, you know, get up and do the action. Yeah, amen. 'Cause there's a saying, "Action speaks louder than words." Oh, so you have to do something in order to accomplish what you thought earlier. Oh. Some little business, you wanna be successful, and kirem el, you know, have the idea of what do you wanna do. So, what do you wanna do? That's a very broad, you know, statement. What do you wanna do? Or question. Because if you ask me that question 2 years back then, I would say, "I don't know." So, I think you have to see things that are unique. Open your mind to different possibilities. If somebody says no and the door closes, that's okay. You learn from them and then you move on. Don't linger too much. Just keep moving on. Io, kora, belal, di ka kora mal dirk 23 er kim. Ke mekerang e mal kora uldallomel e, se el mekiis a bek el tutau e mo er a shawarma, e meruul a kall, day in and day out. Do you enjoy making food? Yeah. I'm a big foodie. Okay. Mal soak el omengull a chad. Soak el omengull, me a merekong, soak el omanch. I like to eat and drink a lot, so. Okay. So that helps you with, sei kid el meruul a kall er a shawarma. Uaisei. E se once a shawarma, even though ak songerenger, I always fix, ak blo el meruul a kellir er a okiu, you know, customer comes first, so ak meruul a kellir er a okiu, I hope they're satisfied first and before I can indulge myself in my own food. Oh. And, you know, sometimes when you work at shawarma, there are times when you get inspiration or out and try different things. Like, se er a last week, ak ulureor a shawarma, and then I saw aika el coconuts el ngar er a bita el stoang, ta el shell. Oh, yeah. Ke omes er ngii el lius, te nguu el kuk er ngii. E omdasu aike el rokui el bla kues me ak arm er a, you know, iorir a lius or mengur er a beluu er a Belau. Di kmal di er a ta kis er a chad el rullii a salad, ousbech er a mengur. Ai. So I thought to myself, like, you know what, let's try it out and see how it goes. Me ak ngiluu ta el mo el mei, me ak aike el tel, you know, really slice them really thin. Mix it with dates and raisins and hemp seeds and so on. So it's like a vegetarian salad, and it's kinda sweet. So you could say it's like a sweet dessert salad. Wow. E kmal ungil. Se ng oterul er chelecha el mo se, ng kuk mle run out, a lechub e ng ngar er ngii a, were you able to keep it in stock? Me a lechub me a di kora chelecha ng ngar er ngii tia el kid? Oh no, e ke kmal di mle mekesai a lluich. Me ak di ruul er se kid el taem, e ng di mlo ta er a rokui, so, like, oh. Thank you for your, ak kmal dorrenges er kau el mo inspired about the many different types of salads that you have. Me chelechang a de kora mla merael el mei er sel part er a dua shout out, de kora oureng a sulir tirke el who have helped you along the way. Ak di soak el share tia kid er se er a ngka el bele el lolekoi er sel tekingel a mam er ngii er a treked el uase, your body is a temple of God. Me ak ouchais er tia el experience er ngak el recently. Ngak a blechoel mle kot el soak el melim a uain e melim a rom. And ng ngar er ngii a mlo senator er a redil er a Ruk el ngklel a Gardenia Isaac. First er a redil el senator er a Ruk, tirke el ngar er a education department a medengelii el ng mla er a education department er a Ruk. Me a le Kristiano, blechoel melekoi er sei kid. Se er a kbo ki kudengelii a ngka el Gardenia Isaac, e ng sei kid a tekingel el blechoel lolekoi er ngii el mei er ngak. Me ng uase, your body is a temple of God. Tiang a gift er a Dios el mo er kau. Your one and only body, a gift er a Dios el mo er kau. Kirem el take care er ngii, le tia blil a chelid, 'cause God lives inside of you. E mo er kau bo lak molim a rom. Is how she said that to me. E ak mera el mlo kora mlo start el omelechesuar a tekingel a Senator Gardenia Isaac. E kmal melasem el omekeroul er a klemerang er ngak. E oumerang el uase tia el my body is really temple of God. E a Dios a kiei er a chelsel a renguk, er a chelsel tia el bedengek. Me ng di ua aika el ikel share er kid el soad sel bo el ngar er ngii a bung, el beches, el nglemed, el klebokel a chelsel. Aika el bedenged a kirel uaisei el dirrek. Me ak di soak el share sei kid el uase sel tekingel a treked el mami er ngka kid el bele el mo er ngii a bla bo kulechesuar er a klengar er ngak, el dum me ak kmal oumerang el uase tia kid el shawarma me a lotutii tia el year of good health and well-being, ngka kid el mesaod aika el kall el kmal healthy options for lunch. E mera el iasui a kelir $2 to $9, aike el drinks a dirrek el kmal oishii, aike el lemonade er tir. Me kede bong, kinda going through to the end, mo uaisei, bele el uase te ua tang a kora your shout outs. Yeah, I really wanna say thanks to Evita Ngirmeriil me a Michael Glinsky at Belau Art Gallery, 'cause they really helped me along the way. They gave me a lot of inspiration, a lot of wisdom, a lot of things that they've been through, literally what they've been through in business going for 10 years, and I really applaud for them for their courage and to keep it up until this year and so on. Yeah, and I really wanted to say more about them. And I also want to take this time and thanks to all the loyal customers, especially the local people who stays here in Palau, me lmuut er a rechad er a Belau. Because without them, and then we wouldn't be there. E a mera er ngii a shawarma is there to cater to the Palauans. Because what if in one day mo diak a klalo restaurant or mo diak a ungil kall, you know, shawarma is always there. Tia el shawarma corner, tia el basio er kemam is on the corner. And we sell shawarma, so shawarma corner. You can never miss us. And also, I want to thanks to all those people who helped me in the business and tirke el former workers who were there to help us, you know, build up the business as we started. And here we are, we're still staying strong for a year and a half, and I hope to be more successful in the year coming. Yeah, and I hope if you're listening, yeah, I hope you come to Shawarma er a Irrai and you try it out, and, you know, try something different. We also do Mexican foods. And if you're looking for vegetarian, we not only sell chicken as our main meat source, but we can also do vegan and vegetarian options for you as a specific customer. So don't be afraid to come and check up on us. And, you know, our number is 587-2121. 2121. It's so easy to remember. And it's better el lsekum ke call first el order, so me sel lomei ke di mle pick up el meleu. Oh, meleu. Thank you so much. Dalo uaisei kung e kmal mesaul e Belechel for showing up this morning. Mo sebeched el kirel tia el shawarma. And I thank you for inspiring. I mean, even I'm inspired. Kuk mle choose el diak bo er a college, e mo oureor right after high school. E ngka kid er chelechang el 23 years old, ng mo er ngii a business er ngii, and he's bo dengesuir, and he's a young Palauan, e kmal, sel longedecheduch ak kmal mo proud. Me a dirk kekerei el chad e kmal kora has his vision, kind of knows where he's going. Me te kmal di orrenges a sulel a Rubak el Dios er tirka el youth er a Belau bo lsebeched el melemolem el meluluuch el oldars er tir a Rubak el Dios, me bo lebetik aike el kirir el mo er ngii er a chelsel a klengar er tir. Me a le uaisei kung e, happy Monday again, e, me ikang me a kuk next, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui.